Ferma, ninagerageje ndikokora ko nshoboye kuza. Urabona rero yatambukira niyo yakorana neza. Nagize ibyumba byinshi, dushe na toilette yose narubatse. N'icyumba cyo hejuru kiriko mbose ndagishira mu escalier. Nibaza babibona nawe nyene ko mu minsi turinjira she. Rero anyene iyi nzu niyo je uje kunyereka. Kwanye ngo niyo nivyo niyo wanje kimeze fresh ivyumba n'ivyo by'abashitsi n'ivyo batora ragiye hejuru hano. Nugira ikibazo kabisa inzu ni gwanje hirya vuba turagira mariage ahubwo mbwira za invitation barazanditse. Ati mariage kunzu isa nk'uko ngo dushe na toilette ngo ivyumba ngo hejuru ngo by'abashitsi nono iyibona ari etage. Ni sawa. Vuba ndashira imiryango n'amadirisha kandi ndoshaka ivyuma dushamwe na byabyo byirabura nkura bukibona. Nawo shaka ivyeraje inzu sino ikora mu mariage uretse abahungu abo hanze basi ibintu byuzuye gusa we nguze kumporesha mu kikizo gisukura. Zewe warakunze jeje ngakunze ibiki. Nakunze byose. Ni mugabo ndafise inzu nziza. Nje kukoresha ngaho ngo nakunze gusa nakunze ibintu rega mu gito wifise nitwobaha. Kweli. Nishaka nzeze kuba mu kizu kibi kandi nshasha amafaranga. Urumva ugomba kugenda ugomba kumbera urumva ucume ibintu. Niyo ndumviza n'imiryango cyabazana nguca n'imiryango bashira narakoze. Hemwe ni sawa. Uratubabarira turabakiriye. Dufise n'abashitsi urabona rero. Ngaha aho kupima umuryango n'amadirisha. Wewe akupima imiryango n'amadirisha kandi hapana. Ukoreshe tore zimeze neza pana mabati. N'amabati sinde yakunda. Bivana n'amafaranga za kufisa. Sivyo? Jewe ufise amahera akwiye ndagukorera umuryango. Were ukora depi abintu bimere neza. Aba bantu bone Kama mudutunge turabaciyemo nta ngorane. Hari ikibazo? Twe tuzanye umufundi akorera mu miryango n'amadirisha. Nje gupima imiryango n'amadirisha. Ne kumengo guteye ikibazo dali. None iyi nzu ni wewe. Sa? Mana yanje abasuma bari kwisha. Mr. Kano. Uyu mukobwa ubu ni bwa bundi buva muri Omani bugashabuza kwiba inzu z'abantu. Ati ubukobwa bugize iki? Mwamuva muri Omani mukaza. Ngwe mama ngo mubakishije amarisha. Kundu yiwanje nubakishije ngaho. Uje kunyereka. None inzu ni yiwawe. Kari yiwanje Kanuma. Jewe ngiye nubaka ngura amabuye n'amatafari. Ubu rero arageze ko cyabanye batewe. Harageze cyayo yuko cyaba. Tugende kugira. Banzuri ndireka tunogwa. Reka nabanda mwibarizimu. Yo wamugabo inzu ni kwawe. Nyamwe uyu mukobwa ni wari kavuga ko ari. Ndiko ndakubaza inzu ni kwawe. Kwawe cyane uyu. Ni mushire wanje. Umusheri wawe ari hanze cyane uyu. Uza kureta kunza yiwanjye. Uza kureta kunza Iki. Nini mukomufata nabi. Iki. Abasi bamwe bama parasera y'abantu. Hewe.